Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng inong geupeugah, ureueng inong teubiet u luwa rumoh nyang ubit. Geuteubiet u luwa rumoh hana idin lakoe. 40 uroe, 40 malam han geuteurimong ibadat geupeugah. Allah Taala han geutueng ibadat ureueng inong nyang teubiet bak rumoh lakoe hana idin. Hana geulakée idin bak lakoe. Geubeudôh gobnyan, gobnyan ureueng ibadat, gobnyan ureueng seumayang, gobnyan ureueng jak beuet. 40 uroe, 40 malam gobnyan geuibadat han geutueng lé Allah. Peue makna han geutueng? Peue han sah seumayang? Seumbahyang sah. Man nyang jeuet keu masalah peue cit? Desya teubiet hana lakée idin, 40 uroe watée taubat. Gohlom saban deungon desya nyang tanyoe lakukan, walaupun takira bacut. Ubit bak geutanyoe, rayeuk bak Allah. Nyang keu jeuet han geubi maén-maén deungon desya. Han geubi maén-maén deungon keujahatan nyang ka memang ata nyan geularang lé Allah. Seumbahyang sah, sah. Hai na geutôb aurat, geupakée lukôm suci, geuseumayang keu u barat, sah seumayang, teutapi nilai desya han ék ditôb keubaikan. Nilai keubaikan nyang gobnyan peubuet han ék itôb keujahatan nyang pernah gobnyan lakukan. Maka, keupada mandum-mandum geutanyoe, udeb dalam dunia nyoe mak meutuwah nikmat geujok lé Allah. Geutanyoe uroe ngon malam udeb dalam masalah, pakon jeuet keu masalah sabe-sabe lé? Jawaban jih kareuna geutanyoe han tatem teurimong keuputosan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang berpaling daripada aturan Allah, siapa yang berpaling daripada keputusan Allah, maka hidupmu akan selalu bermasalah dalam dunia nyoe. Nyan beurangkasoe. Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada geunaréh aturan Allah. Artinya nyang plueng daripada hukum Allah. Hukum Allah Taala hana le. Ata nyang na dalam Islam, nyang keu nyan hukum Allah. Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada aturan Allah, ureueng plueng daripada aturan Islam, maka hidupmu sepanjang zaman dalam kesusahan. Maka, solusi geutanyoe uroe nyoe untuk taneuk peuaman udeb lam donya nyoe siat, bék tajak mita masalah deungon Allah siat udeb lam donya. Duek lam kubu meulimpah treb, tamong nuraka teungoh treb lom. Uroe kiamat luar biasa lama dalam masa persidangan geubri lé Allah. Meunyoe gohlom na keuputosan Allah Taala hana selesai, maka jadikanlah Islam sebagai pedoman untuk engkau mencari kedamaian. Selama Islam han tatem jadikan solusi kehidupan, baik geutanyoe ureueng inong dan ureueng agam, baik geutanyoe pemuda dan aneuk dara, maka jangan pernah bermimpi kita akan mendapatkan kebahagiaan dalam dunia. Kenapa? Udeb uroe nyoe dalam masalah, rata sagoe dalam masalah. Hana geutoh meuatasi piléh, baik geutanyoe selaku rakyat, lé pemerintah pih hana geutoh meupeutimang pih. Geupeutimang sagoe nyoe tinggai sagoe jih, geupeutimang sagoe jih, garubah sagoe jih. Rata sagoe demo, rata lungkiek, ureueng hana puas deungon aturan. Mandum ureueng uroe nyoe pakat lawan, kareuna geupeugah nyan ka keuzaliman. Teujadi keuzaliman, kon geubri inoe donya ureueng peubuet zalem. Na watée singoh uroe kiamat akan ada pembalasan daripada Allah. Peuet boh, teungku, peuet boh watée. I donya nyoe lhée macam, uroe kiamat lheueh maté teungoh geubri simacam treuk keupada ureueng nyang zalem. Sudah cukup keuzaliman nyang tanyoe lakukan. Leubeh-leubeh lé geutanyoe berurusan deungon ata nyang geularang langsung oleh Allah. Maka dalam hal nyoe, terima kasih geutanyoe keupada Allah. Alhamdulillah taucapkan siang dan malam tapujoe Allah Taala. Allah Taala nyang ka geubri iman, geubri Islam. Dan iman dan Islam nyan berfungsi untuk geutanyoe seulama tatinggai dalam dunia. Artinya, kita bisa menikmati indahnya beribadah. Kita bisa menikmati indahnya hidup dengan aturan Allah. Ini adalah nikmat yang tak terhingga. Sekali lagi, geutanyoe wajar mengucapkan rahmat, mengucapkan alhamdulillah di ateueh rahmat Allah. Leubeh-leubeh bak malam nyoe, Allah Taala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe taperingati Maulid Nabi, berarti mensyukuri nikmat Allah Taala nyang ka neubri keupada geutanyoe. Man lahé Nabi Muhammad nyan rahmat? Nyoe. "Wa ma kana Muhammadun illa rasula." Peue tujuan Allah Taala geujok Nabi Muhammad? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku datangkan dirimu, wahai Muhammad, ke dunia, kecuali Aku hadirkan kamu ke dunia untuk mendapatkan nikmat dan rahmat kepada orang yang lain, kepada makhluk yang lain. Soe Nabi Muhammad? Penjamin nikmat bagi makhluk yang lain. Kiban cara geujamin lé Rasulullah? Neupeugét aturan lagée aturan nyang neuyue lé Allah. Peue aturan nyan? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Deungon geutanyoe beriman, maka disinan kana hak geutanyoe, disinan kana hak ureuëng laén. Soe nyang tem seumayang? Ureuëng nyang na iman, ureuëng nyang na Islam. Nyang berfungsi iman ngon Islam, ureuëng nyan yah nyang tem seumayang. Na ureuëng Islam dalam dunia nyoe, tapi gobnyan buet lagée geupeubuet maksiet uroe ngon malam, geuseumayang pih han geutem, nyan payah tatanyong, Islam peue bang bak droeneuh? Na aneuk dara han item tôb aurat, Islam peue nyak bak kah? Pat ka rumpok huköm i kah jeuet buka aurat, hana ya keu i kah keu desya. Ijaweueb, hana ya keu ilôn keu desya nyan. Maka, ureuëng nyang peugah hana ya keu desya, orang itu tak kenal Allah. Makanya, sigohlom tapeugah peue-peue nyang laén, ketahuilah, lé geutanyoe gadôh tapeugah droe di Islam, geutanyoe tapeugah droe ureuëng beriman, dan geutanyoe selalu membicarakan indahnya hidup dalam Islam. Islam agama yang damai, Islam kan agama galak meupaké. Beutôi nyoe, nyan hana dawa. Rahmat, Islam nyoe rahmat. Sumber ketenangan, sumber kebahagiaan mulai jih daripada Islam. Tetapi, agama nyang geuboh nan agama Islam, dasar Islam nyoe na syarat. Kana tadeungoe nyang geupeugah lé ureuëng awai, dan ureuëng awai nyan pih ata nyang geudeungoe geupeugah lé Rasulullah. Hadis, "Awwaluddin ma'rifatullah," dasar agama kenal Allah. Bagi ureuëng nyang hana geuturi Allah, adak beurangkaban geupeugah gobnyan meuagama, gobnyan hana agama. Artinya, ureuëng nyang ingkar terhadap nikmat, gohlom teuntée kafé tulen, gohlom teuntée murtad, tetapi geukheun ureuëng nyang kufur deungon nikmat Allah. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama mengenal Allah. Kalau orang tak kenal Allah, walaupun jih dipeugah droe di Islam, walaupun dipeugah droe di meuiman kepada Allah, tetapi meunyoe jih hana ituri Allah, adak beurangkaban ata jipeugah nyan han geuteurimong lé Allah. Hantar. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama mengenal Allah, sehingga na dalam nazam ureuëng jameun, din awaidin, awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama, Tuhan beutaturi, bék hana meuriri, ka tapeucaya. Iman Islam, tauhid makrifat, watée meusapat geukheun agama. Le syarat. Peuet boh sumber, peuet boh hal tateupeue lé geutanyoe na bak geutanyoe, barô geukheun meuagama. Iman, Islam. Iman nyang peurtama, Islam nyang keudua, tauhid nyang keulhée, makrifat nyang keupeuet. Watée meusapat geukheun agama. Peuet macam meusapat bak sidroe ureuëng, barô geukheun geutanyoe ureuëng meuagama. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng geupeugah gobnyan meuagama, tapi gobnyan hana geuturi Allah, kiban hana geuturi Allah, han geuakui peurintah Allah. Dalam Al-Qur'an Allah Taala neupeugah, "Bék kalawan lôn, bék kapeubuet maksiet, bék kakhianat lôn, bék kakhianat nabi lôn, bék kakhianat amanah nyang ka kujok bak kah. Hai manusia, kubalah singoh watée trok uroe kiamat, dan seubahagian lôn balah inoe dalam dunia." Kita mengakui ada Allah, tetapi geutanyoe han tatem peubeutôi, han tatem peulahé nyang geuyue lé Allah. Pakon ék meukleh-meukleh? Tanyoe tapeugah meuiman ngon Allah. Meunyoe tameuiman ngon Allah, pakon han tapatéh na maté? Meunyoe tapatéh na maté, pakon tapeubuet maksiet? Pakon tapeubuet nyang hareuem? Tanyoe tapeugah tapatéh Allah, tapatéh Nabi, tapatéh Quran. Lam Quran ka lheueh geupeugah na uroe kiamat, na hari pembalasan, na mizan, macam-macam. Tanyoe tapeugah tapatéh na kiamat, tapi syeuruga ngon neuraka hana pernah na alamat dalam keuhidupan geutanyoe. Keu syeuruga lagée hi hana harapan, keu neuraka pih lagée tanyoe hana urusan. Artinya, sampai dengan malam nyoe tanyoe mantong berani berbuat dosa. Wahai para pengkhianat, siapa dirimu sebenarnya? Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong talawan huköm Allah, gohlom tapeusah nyang geupeusah lé Allah, pat iduek agama bak geutanyoe? Nyang keujeuet bék meukat tapeugah laju, maka sigohlom teulat, sigohlom teurlambat, sigohlom Allah Taala geutôb pintoe keupada geutanyoe, artinya trok keumatian, bertaubatlah, wahai syedara meutuwah. Bék reman geutanyoe deungon tapeubuet dosa, hana hebat ureuëng peubuet maksiet. Dan nyang paleng berbahaya, orang yang membiarkan orang lain berbuat maksiat. Dan nyoe keusalahan na bacut-bacut sapo. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Man ra'a mungkara falyughayyir." Beurangkasoe mantong nyang kalon buet maksiet, sigohlom rayeuk, inoe teungku ubah, bék lé jeuet keu maksiet. Meunyoe kheun ureuëng jameun peugi, watée manyak beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Watée ka jeuet keu trieng, han ék lé tapula, han ék lé taputa. Watée mantong rubông beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Nyoe haba ureuëng jameun. Artinya, watée mantong keusalahan ubit, aneuëk manyak mantong manyak, ai mantong ubit reutak-reutak nyoe, mantong jeuet tato, tato beubeutôi. Meunyoe keusalahan mantong ubit, na ureuëng lam gampông geupeubuet maksiet nyék-nyék, bék tajak preh rayeuk. Watée ka rayeuk singoh ilawan. Nyan ka lheueh keujadian bak ureuëng jameun, keujadian bak ureuëng-ureuëng awai. Óh watée dudoe memang na perubahan kareuna ka geulawan ramé-ramé. إن الله وملائكته يصلون على